Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Di bagasan sadari on, hata ni Debata tu hita, i ma na tarsurat di Jesaya 65 ayat 1 ro di ayat 9. Andorang so tatangihon, jumolo ma hita martangiang. Dame na sumurung na sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, hata ni Debata na tarsurat di Jesaya 65 ayat 1 ro di 9, songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Angka na so usouso di ahu na sai laon i do mangalului ahu nuaeng. Jala halak na so mangalului ahu na sai laon nunga jumpangsa ahu. Ningku do tu bangso na so pajoujou goarhu na sai laon: Dison do ahu, dison do ahu. Sai hupaherbang do tanganku duansa manipat ari tu bangso na jungking, angka na mandalani dalan na so denggan, mangihuthon pingkiran lomo ni rohanasida sandiri. Tu bangso na tongtong pahehe rimansu di adopanku, angka na mamele di bagasan angka porlak, jala manutung daupa di atas ni angka batu na minasak, angka na hundul di angka parbandaan, jala marmalam di angka liang, angka na manganhon juhut babi, jala marisi huahua habiason angka saoannasida i. Lam didok nasida dope: Disi ma ho, unang jumonok ho tu ahu, ai na badia do ahu martimbangkon ho. Ingkon gabe timus di bagasan igungku do angka nasida, jala gabe api na marsigorgor manipat ari. Hajahatonmuna sandiri rap dohot hajahaton ni angka ompumuna, ninna Jahowa, angka na manutung daupa di punsu ni angka dolok, jala direhei ahu di atas ni angka robean. Dibahen i, suhathononku ma upa ni pambahenannasida najolo tu ampuannasida i. Songon on do hata ni Jahowa: Songon tuak na mbura binuat jumpang di taguk na baso, gabe didok: Unang ago, ai adong do pasupasu di bagasanna. Suang songon i bahenonku ala ni angka naposongku, nda tung saluhut nasida agoonku. Jala ahu parohon sian Jakkob boni jala sian Juda sahalak sitean angka dolokku. Ai ingkon jolma na hupillit i manean tano i, jala angka naposongku maringanan disi. I do ianggo sahatna. Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Na gabe topik ni minggunta on i ma gabe anak ni Debata di bagasan Jesus Kristus. Damang dainang, las do roha ni bangso Israel haruar sian habuangan Babel. Las rohanasida jala marolopolop ala mangkirim nasida dumenggan parngoluonnasida di Jerusalem sian di habuangan i. Hape dung sahat nasida di Jerusalem, ndang dumenggan parngoluonnasida di Jerusalem sian di Babel. Marsak jala tarhirim nasida ala ni hapogoson jumpang nasida di Jerusalem. Ndang adong jabu, ndang adong sipanganon, bagas joro pe tarulang. Ala tarhirim i nasida, dipasahat si Jesaya panurirangon taringot tu haroro ni Mesias, mamboan haluaon tu nasida. Dibagabagahon tu nasida na ro ma Mesias i manintingkon taon parasi ni rohaon, taon parolopolopon. Somalna, molo ditaringoti taon parolopolopon tu halak Israel, mamintor tarsunggul do rohanasida tu las ni roha. Ai di taon parolopolopon ni bangso i, angka utang disalosehon, na tarhurung dipalua, hatoban dipalua, tano dondon dipaulak tu nampunasa. Na nidokna ndang adong arsak molo ro Mesias i. Ala ni i ma dijou nasida mangkaporseai panarihonon ni Tuhan i nasida. Dibaritahon di turpuk on, holong do roha ni Tuhan i di bangso i. Gari angka na mangalului Ibana hian, dihaholongi Tuhan i do. Domu tusi do na pinasahat ni turpuk on. Damang dainang, na martangiang do si Jesaya tu Jahowa, huhut mangangguk badar ibana. Ala dihilala ibana ditadingkon Jahowa bangsona. Sai lulu-lulu roha ni bangso i, di dia do Debata? Boasa ditinggalhon nasida? Ala situasi na niadopan nasida di Jerusalem, ndang haruar sian Babel. Marsak jala tarhirim nasida hinorhon ni hapogoson, dohot hinorhon ni bagas joro na so ra pinauli. Tarhirim bangso i ala mangihuthon pangkilalaan nasida. Dumenggan parngoluon nasida uju di Babel sian dung sahat nasida di Jerusalem. Mangihuthon pangkilalaan nasida, nunga mandao Debata sian nasida. Alani i martangiang si Jesaya, mangido asa mangulahi Jahowa di bangsona. Mangihuthon di bindu 63 dohot 64, ndang diboto bangso i be di dia Debata. Gariada ndang ditaringoti nasida be Jahowa. Tarida do i sian tangiang ni si Jesaya, na so adong be nanggo sahalak pajoujou goar ni Jahowa. Diparhatopot si Jesaya do, na so adong be na manjou goar ni Jahowa. Nunga mandele bangso i ala situasi na jumpang nasida di Jerusalem. Nasida do na mandao. Hape didok, Jahowa mandao sian nasida. Sai songon na so ditanda nasida be Jahowa. Sai songon naung lupa nasida di haluaon na binahen ni Jahowa marhite si Musa. Lulu-lulu roha nasida di Jahowa. Ise do Ibana? Di dia do Ibana? I ma disungkun di bagasan rohana. Domu tu lulu-lulu ni roha nasida i ma, dialusi Jahowa nasida, didok: Dison do Ahu, dison do Ahu. Sai hupaherbang do tanganku duansa manipatari tu bangso na jungking. Didok tu bangso na mangalului Ibana i pe: Dison do Ahu. Tongtong do rade Ahu luluanmuna, nang pe so dilului hamu Ahu. Tongtong do rade Ahu jouon ni na so manjou Ahu na saleleng on. Dipaima Tuhan i do nasida sadihari ro nasida manjou goarna. Nang pe ndang dijou goarna. Na so manjou Ibana hian, saonari jouonna ma Ibana. Na so mangalului Ibana hian, luluanna ma Ibana. Tu na so bangsona hian, rade do Ibana luluanna. Jala jumpangsa Ibana. Dipatuduhon i do, na so bangso Israel gabe bangso ni Debata. Nunga disurirangkon hian na dohot do bangso na asing, songon i nang bangso Batak gabe bangso ni Debata. I do las ni roha bolon, ala dohot bangso parbegu gabe bangso ni Debata. Na so manjou goar ni Debata, gabe tardiri tu goar ni Tuhan i. Na so manungkun goar ni Tuhan i, gabe mamuji goar ni Tuhan i. I ma patuduhon holong ni roha ni Debata di portibi on. Ndang jolma mangalului Ibana, Ibana do parjolo mangalului hita jolma. Damang dainang, songon holong ni roha ni ama tu ianakhonna do holong ni roha ni Debata tu jolma i. Dipaima do anakna ro tu Ibana. Diparade do rohana manjangkon haroro ni jolma i. Ndang lomo roha ni Debata di hamamate ni parjahat. Alai mangkirim do Ibana di hamumulak ni parjahat i, asa tumadingkon dalanna, jala mangihuthon dalan hasintongan ni Debata. Alai nang pe songon i, holong ni Debata tu bangso i, sai dipahehe bangsona i rimas ni Debata. I ma na patuduhon pamelean di bagasan angka porlak, jala na manutung daupa di atas batu na minasak. Sai dipamasa bangsona i do pamelean tu debata sileban, songon na pinatupa ni halak Babel. Ndang bulus rohanasida manomba Debata Jahowa na sasada i. Gabe dohot do nasida manomba debata sileban. Songon i muse na ro tu parbandaan laho mangido sumangot ni ompu. Songon i dohot na marmalam-malam di angka liang. I ma angka na martapa mangido hagogoon ni portibi on. Jala na manganhon juhut babi, dohot hua-hua habiason na dianggap ramun hatiha i di ugamo Jahudi. Lobi sian i dope, Lam ginjang do rohanasida. Didok ma di hata ni bangso i: Disi ma ho, unang jumonok ho tu ahu. Ai na badia do ahu martimbangkon ho. Nunga mardosa bangso i, alai sai pabadiabadiahon dope ibana. Lam dibahen bangso i do paraloan tu Debata. Hape nunga dipaherbang Debata tanganna manjangkon bangso i. Didok Jahowa ma: Dibahen i, suhathononku ma upa ni pambahenannasida najolo tu ampuannasida i. Alai tutu ndang sude uhumon ni Debata, di siala adong dope angka naposona na satia tu Ibana. Anak haholongan ni rohana ma na manean dolok ni Debata i, i ma Jesus Kristus. Damang dainang, di siala ni i, talului ma Debata. Talului pe Ibana, ala naung parjolo do Ibana patandahon dirina, jala mangalului hita. Ndang hea dilului parbegu Jesus. Alai jumpangsa do, ala dilului Jesus parbegu i. Ndang hea dilului halak Batak Jesus i. Alai gabe jumpangsa do halak Batak dohot Jesus, ala dipatandahon Jesus dirina marhite parbaritaon na uli na parjolo i. Ala holong roha ni Debata di jolma i, ndang jadi mago jolma i, i do umbahen dilului. Molo didok di Poda 8 ayat 17 didok: Ahu mangkaholongi angka na mangkaholongi Ahu, jala angka na burju mangalului Ahu sai jumpangsa do Ahu. Burju hita mangalului Ibana, ala Ibana mangalului hita parjolo. Dipaherbang Tuhan i do tanganna tu angka bangso na mandalani lomo ni rohana. Nunga lam dao roha ni bangso Israel sian Jahowa. Alai nang pe songon i, tongtong do rade tangan ni Jahowa mamasumasu nasida. Damang dainang, disungguli jamita on do hita, asa ro mandapothon Tuhan i. Ra, ala dokdok ni sitaononta, boi do talpe tu hita pandelean, boi do lulululu rohanta mandok di dia do Debata. Gabe so tahilala balga ni holongna tu hita, ala mandao hita sian Ibana. Unang ma gabe mandao hita jala taulahon muse angka na ramun paraloan tu Debata. Alai ro ma hita tu Debata. Ai rade do Ibana paimahon hita. Jonok do Debata di lambungta. Diboto do sude holsonta, hasusaanta. Pos ma rohanta. Jonok do Debata. Diida Ibana do sude na masa di ngolunta. Parduli do Debata di bagasan ngolunta. Parduli do Debata di ganup nasa hita jolma on. Alani do, diseahon Ibana do hosana, asa malua hita. Nang pe pardosa hita, holong do roha ni Tuhan i di hita. Asal ma olo hita mananda dohot manolsoli dosanta. Jala jora ma hita mardosa, manang di na laho mangoloi dosa i. Ala nunga diungkap dalan tu hita pardosa, asa boi hita marsaor dohot Ibana. Holong do rohana tu hita, dohot tu huriana, nang pe ramun hita dohot huriana. Damang dainang, adong sada keluarga marboru sasada. Sasada i do tubuna. Ala holan sasada i tubuna, sai dipaolooloi natorasna ibana. Ujungna gabe manja, ndang diparsangapi be natorasna. Ndang hea be didok boruna i bapa manang oma tu natorasna. Alani molo dibege manang dibereng amanta i boru ni halak, mandok bapa tu natorasna, sai ro do tijurna umbege i. Jala lam marsigorgor sihol ni rohana dohonon ni boruna na manja i tu ibana, bapa. Di sada tingki marmeammeam ma boruna i di porlak. Di pudi ni jabuna, dituhor amanta i ma ulok jadijadian manang ulok imitasi. Ditimpalhon jonok tu lambung ni boruna i. Tarsonggot boruna i ala diida ulok jadijadian i di lambung patna. Dirimpu ulok situtu, mangangguk ma boruna i mandok, "Bapa, tolong, adong ulok," ninna boruna i ma. Umbege i, Las ma roha ni amanta i. Maringkat ma ibana, dihaol ma boruna i. Didok ma, "Ro ma ho borungku." Las situtu roha ni amanta i, ala dibege boruna i mandok bapa. Damang dainang, tudos tusi sihol ni roha ni Debata maradophon hita mandok amang tu Ibana. Ai targoar do hita anak, targoar do hita na niain ni Debata gabe anak haholongan ni rohana. Na saluhutna hita huriana, na mangolu di bagasan Tuhan Jesus Kristus, na targoar do hita anak ni Debata. Ai nunga bongot hita tu Ibana, marhitehite saluhutna asi ni rohana, marhitehite na pinatupa ni huriana pandidion na badia, songon parsuruon ni Tuhan Jesus i. Bongot do hita tu Debata Ama, bongot hita tu Anakna Jesus Kristus, bongot hita tu Tondi Porbadia. Jala saluhutna na mangolu di bagasan Tuhan Jesus Kristus i, targoar do anak ni Debata. Alani do, tama do hita manjou Bapa, manang Amang, Amung tu Debata, ai anak haholongan ni rohana do hita. Antong, saluhutna hita na targoar anak ni Debata, tu Ibana ma hita joujou, tu Ibana ma hita marsomba, tapasahat ma dirinta tu Ibana. Ala Ibana do nampunasa hita, Amanta do Debata, jala Debata na gabe Ama di tongatonga ni parngoluonta. Ala naung targoar do hita saluhutna angka na porsea di Ibana. Tuhan Debata na manjou hita, Tuhan Debata na mangaik hita, Tuhan Debata na mangaramoti, Tuhan Debata na mamasumasu hita saluhutna. Amen.